ゴーゴーエイブ会話では Welcome to Go Go Abe 会話また邪魔してるじゃんもう。I'm sorry, please go ahead. 日本語対英語で会話が進みます。 A Japanese English mixed conversation from the future. フューチャーじゃないのよ。Oh yeah. The ultimate listening challenge. チャレンジじゃなくて楽々リスニングです。ではスタートです。 Here we go. Here comes Yoshi, here comes Yoshi. Oh! Go away. Yoshi? Okay, hold on. Hey! Here's your microphone. 撮ってるのもしかして。Yeah. I'm in a hurry, Yoshi. Okay. よろしくお願いします。Thank you. Hey, Yoshi! We are rolling. なんだこの演出は。I'm sorry. I'm in a hurry today. I have important business. 文字っすか。 Yes. 頑張ってくださいよ。Thank you. 何のビジネスI have a royal court to attend. それさ、もう本当に、このポッドキャストってエイブ知ってる？音しかね、出ないんですよ。Yes, 基本ね。I realize that. そう。I'm counting on you to explain. そうですか。なんかこう、紙で作ったその王冠みたいなね、なんていうかね、キングサイモン。It's a crown. クラウンね。王冠ね。Yes. 王冠を被ってですよ。It's a crown. キングサイモンってどういう意味かわかんないけどさ。King Simon. っていう名前かな？ Yeah, it doesn't mean anything. そうですか。それを、Do you see the jewels? 宝石のような、マジックで描いた宝石が調べ回られてますけども。It's a nice crown, isn't it? ナイスクラウンだね。Yeah. それを、I made it by myself. 作ったんだ。Yeah. 今日のためじゃないよね。What do you call a crown in Japanese? 王冠。Okan. Yeah. Well, I have important business, Yoshi. それ、もしかしてこのI must attend the royal court in Koriyama. そうですか。別にこのポッドキャストのエピソードのために作ったわけじゃないんだよね、それ。No. 違うよね。もうどれだけこのポッドキャスト大好きなのかなと思っちゃった。そうか、その郡山で今日ビジネスがあるんだね。That's right. そこで使うその王冠を、手作り王冠を被って、今日はお届けしようと。I made this crown a while ago. ちょっと前に作ったのね。And I decided to use it during my trainings. Trainings? Yeah, sometimes I do trainings for English teachers. そうなんだね。Yeah. イングリッシュティーチャーのトレーニングをしてるわけだ。Yes. 知らなかったの？Oh, you didn't know that I'm a trainer? トレーナー知らない。Oh. このポッドキャストの初めて。Yoshi, do you know anything about me? Abraham Lawson. My name. Good. Yeah, no, I do trainings throughout the year. And yesterday, I went to, no, not yesterday. On Friday, I went to Morioka. いろんなとこ行ってる。今日が日曜日です。なので、土曜日、金曜日。2日前に盛岡。That's right. 盛岡って岩手。That's right. ね。Yes. で、次は、郡山。郡山、福島。delicious ramen. 盛岡ramen. 盛岡冷麺ね。It's fantastic. でしょう。そりゃそうでしょう。Yeah. So I was going to do a training in Morioka. And I know those guys, those teachers. They're funny, nice guys. はい。So I decided to be a little silly and bring a crown. 作ってね、クラウン作って。Yeah, so in the training, I play a game. トレーニングってお子さん相手じゃないよね。No, it's with adults. そうですか。Yeah, because I want to make it fun. いいね。そういうエンターテイナーがやっぱり、今、どこ行ってもエンターテイナーだね。Well, it's not a really fun, crazy game, but yeah, just to make it less boring. なるほどね。トレーニングって言ったら、何回もやってると、やっぱり退屈になる時はあるからね。Right. Yeah. So this training, the teachers have to do it
You know, they don't have a choice. エイブ、ごめんね、その、王冠被ってさ、真面目な顔で喋ってるけどさ、似合うね、それね。Oh, I thank you, Yoshi. You're saying that the crown suits me? そう、似合う似合う。I was meant to be a king! No, そうですか。いいですよ。So, these two guys who came to my training, はい。 they're friends, and actually they're a little bit competitive. ああ、まあ、日本語で言ったらなんだろう、ライバル的な感じかな Yeah, like, I know if I play a game, they're gonna try really hard. 競うんだ。 Yeah, ああ、そう。 yeah. うん So that's why I got the crown. はい。 I put the crown on the table, and I said, the winner of today's training, of today's game, はい。 can wear the crown for the whole training. どっちかって言ったらさ、その勝った方がこの今キングサイモンって書いてるクラウンをつけられると。Yes. どっちかって言ったらつけたくないじゃん。No, they wanted the crown badly. そうなんだ。 They said, "Oh, that awesome crown!" エイブさんの手作りクラウンかぶりたいですと。It was just for fun, but we did it, and one guy won the crown, and he wore the crown for the whole training. 何時間ぐらいなのホールトレーニングって。 2 hours. 2時間ずっとかぶりっぱなしなんだ。Yeah. それね、だいたい忘れてコンビニとか買い物行っちゃうんだよね。No, and then we decided, you know, oh, when's your train? Oh, hey, let's go get a beer. So the three of us went to a craft beer restaurant in Morioka. 盛岡のクラフトビアレストラン行ったんだね。地ビールレストランか。The guy continued wearing the crown. それは忘れてたのかそれともやりたくて I don't know. But it was funny. A lot of people were kind of looking at us. それはね。Yeah. The craft beer restaurant, it was very busy because it was Friday night. はい。 So there was no seats available. どこも空いてなかったね、金曜日はね。Yeah. Except outside. 外の席は空いてたんだ。Yeah. So we sat outside. クラウンかぶりながらね。Yes. And he wore the crown. He wore it proudly. もう自信を持って。Yeah. かぶってたんだ。Yeah. でもそのクラウンっていうのが今被ってるそのクラウンなの Yes. 彼からもう取り返したんだね、じゃあ。No, I thought he wanted to keep it. And I said, oh, well, okay. But actually, I wanted it back. そう。But it seemed like he really liked the crown. 本当は欲しかったんだろうね。Well, that's what I thought. あ、そう。 But when I said, okay, well, you can keep it if you want. そう。 And then he said, no. I don't want to keep it. Just today is special. そりゃそうでしょ。Yeah. まあね。かっこいいんじゃないのそれ。So I got my crown back. よかったね。で、今、 Yeah. それで今被ってると。Yes. はい。 And I'm going to use it again in So? today's training. 同じ人来るの No. あ、違う人なんだね。Of course. 同じ人だったら。 Morioka, Koriyama. あ、そうか、違う場所 Far away. Yeah. またそのクラウンかって思われなくて済むね、じゃあ。Oh, no. They've never seen the crown before. ああ、そうですか。 Yes. So maybe they'll be mesmerized. Oh my God, what a beautiful crown. そうですか。いいんじゃないなんか、そうさ、ここまでさ、このクラウンの話したからさ、ぜひツイッターでちゃんと写真撮ってあげてほしいね。Oh, of my crown? クラウンね。Okay. Yeah. 最近さ、なんか、ツイッターで写真あげてねって言っても、まあ上がらないよね。いろんなこと今まで言ってきたけどさ。You know, I'm not good at taking pictures. あ、なるほどね。Yeah. Maybe I should ask someone to take the picture. なるほど。じゃあ、If I take it, it doesn't look good. あ、そうですか。Yeah. Even the most beautiful crown in the world. 本当見せてあげたいね。クラウンだけじゃなくて、それを被ってるエイブを見てほしい。Are you impressed? 何が
Are you impressed with my crown? Like, are you surprised how good it is? すごい難しい質問来たな。もうすごい。今、何 I made it with my own. Out of すごい cardboard and scissors. ハサミとね。Yeah. 段ボールでね。段ボールでね。markers. いや、Not 段ボール, like, わかるわかる。construction paper. それ用の、クラウン用のペーパーだよね。Well, just kind of thick paper. thick paper. Yeah. 厚紙ね。Construction paper, yeah. 素晴らしいと思います。Right? そのね。Thank you. 言わされた感じがするけど。いや、すごいいいと思う。本当そういうその気持ちがね、エイブのいいところ。You can even adjust the size. サイズアジャスターつけたんだ。すげえね。手作りでそれはすごいね。Right? Yeah. And, so, actually, how I made this crown was, have you ever been to Burger King? バーガーキング Yeah. バーガーキングは行ったことないかもしれない、俺。There's Burger King in Tokyo and Osaka. なんか仙台にバーガーキングないんだよね。No. Yeah. It's a popular fast food restaurant. わかるよ。Right? And, it's called Burger King. はい。So, they give you free crowns. そうなの Yeah. もう、クラウンもらえるんだ。Yep. 王冠みたいなの。Yes, so that's what I did, is I took a Burger King crown for, like, it's for kids. 子供用のやつね。Yeah. And I traced it. そうなんだ。トレースっていうのも、トレースだよね。なぞって。型紙をなぞってね。Yep. で、切ったんだ。And then I cut it out. そう。And I made a much more beautiful crown. まだかぶった。Do you want to try it on? いやー、どうかな。Come on, Yoshi. Give it a try. これさ、別に写真撮るわけでもなくてさ。You'll feel powerful. ちょっとちっちゃいね。That's the biggest size. そう。これ無理やりもうちょっと奥に入れたらビリってなっちゃうから。Okay. 俺ここまでしか入んない。Oh, it looks good. 本当kind of. いや、このね、大人二人がさ、部屋の中でさ、クラウン被ってみてなんてさ。エイブって頭ちっちゃいだね。俺そこまで入らないもんね。Maybe you have a large head. large head だね。larger head だね。And a huge brain. それはいいね。Yeah. A big smart brain. でもブレインにはさ、昔で言うシワがね、の多さで決まるから、頭いい悪いは。Wrinkles. Oh, really? シワ、でも昔はね。で今は違うよ。今の科学ではシワの数じゃないから。Yeah. まあね。Probably not. Probably not だね。Yes. Anyway, Yoshi, what would you like to talk about? 今日はね、あるんですよ。お話ししたいことが。こんな俺にも。Well, come on, bring it on. ツイッターでさ、朝会話のあさみさんがちょっとツイートしてたんだけど、なんかね、落語ってエイブってわかるかな？落語 is like a traditional comedy, right? So Japanese style. Where you sit on like cushions. そう。And it's like, if you kill it, I mean like, if you tell really good jokes, do a really good job, then people like throw their cushions at you. And you catch the cushions and then you stack them. だいぶ、それね、焦点の大喜利っていうのはあるんだけど。It's so funny. You pick up your cushion and throw it at the comedian. And then he gets more and more cushions. だいぶ日本の落語文化を勘違いしてらっしゃる人がここにいらっしゃる。いや、落語はね、昔のね、ジャパニーズスタイルコメディよ。言うなれば、スタンドアップコメディみたいな、海外で言うやつ。Yeah, it's like sit down comedy. そう、sit down comedy ね。一人で喋って、ストーリーがあって。で、It's storytelling. ストーリーテリングだね。That's the style. そう。で、ストーリーテリングで最後にパンチライン、オチがあって。っていうスタイルの話。それ落語って言うんだけどね。So they build it. And then wham! They hit you with a hilarious punchline. そういうことだね。At the end. そう。at the end でAnd then people go, and throw their cushions.
throw the cushion はないね。And the rakugo guy says, thank you, and stacks the cushions up. その、クッションをいっぱいこう重ねて座っていくのはまた違う番組なんだ。あれはもう別にあの番組だけ。焦点って番組だけ。Oh, really? 普通は落語は、その、アクションはないの。Oh. So people don't give their cushions or throw them to the... しない。No. そう。で、そのね、落語ってさ、やっぱり日本の文化でさ、それを英語で紹介している番組ってポッドキャストであってね。Like 落語 in English? 落語 in English. Really? そう。で、そのね、落語ストーリーテリングのね、人はね、リアル落語家なの。落語家って。He's like a comedian. A 落語 comedian, a performer. Yeah. And he tells English stories? そう、彼はね、子供の頃海外で生活してて英語すごく上手なの。Really? で、立川篠春さんって言うんだけどね。Okay. で、もう一人のその女性の人は、この人は落語家じゃないんだけど、通訳家、インタープリターなのね。で、その人は文香さん。So she translates it into Japanese or into English? いや、二人ともずーっと英語で喋ってるだけ。Oh, okay. すごくね、落語も、英語で聞くのすごく楽しいんだけど、落語だけの話じゃなくて、日本の文化をね、英語で話してるの、二人で。子供の日とか、お盆とか。Really? なんで日本人はお歳暮をあげるかとか。But they speak in English? 全部英語。Really? その番組はね、日本向けじゃなくて海外に向けた番組なのね。So the program is for foreigners. But you like it. そう。これはね。It's good English practice? なんて言うんだろうね。英語が一番聞き取りにくい、日本人にとってね、一番聞き取りにくいのは、ネイティブスピーカー二人が話してるのが一番聞き取りにくいの。日本人は。So when there's two native speakers,、like me and Big Rich. そこはね、ちょっと違くて、日本語を話せる外国人二人が話してるのは、聞き取りやすくなるの、どんどん。ネイティブスピーカー二人よりも、日本語を喋れるネイティブスピーカー二人の会話は、日本人でも聞き取りやすくなるの。で、次に聞き取りやすいのは、日本人で英語をバッチリ喋れる人たちの英語はすごく聞き取れるわけですよ。Really? Oh, maybe just because their style of talking? Style of talking. もう発音もそうだし、バックグラウンドに日本語があると、やっぱり日本語チックに。Maybe they don't use expressions that are really difficult to understand. そう。Okay. ふみかさんは多分ね、英語の方がずっと海外に住んでた人だから、英語の方が得意なんだけども、とっても英語上手。Oh, okay. もうネイティブみたいな感じで喋る人。So, I'm confused. Is it rakugo or not? 落語。So, but rakugo is always one person telling a story. そうだね。で、それを紹介する番組だから、篠春さんが英語でずっと喋って、たまにふみかさんっていう方が、What is it? What's it all about? みたいな感じで聞いたりとかする。もう聞いてみて。Okay. すんごく面白いから、これ。Really? Like, does it make you laugh? Or is it just interesting? 笑えるし、interesting だし、日本の文化を海外の人に紹介する機会ってやっぱり英語喋ってるとあるじゃない。So it's kind of introducing Japanese culture to people from other countries. そう。それを。Using humor. それをね、それさえも勉強できるから、そのポッドキャストで。Oh, wow. で、英語で落語 R-A-K-U-G-O で検索するとすぐ出てくる。Oh, okay. Well, I'll try it. そう、すごく面白い。これね、久しぶりにヒット、俺。超面白いから。So are you binging it? Binging って知らないね。Binge is a new word for consuming like media. I mean, there's of course binge drinking, binge eating. 要するにconsume その消費するっていう。It means like binge drinking is to drink a lot over a period of time. 長い期間でもある一定の期間ですごくいっぱい飲むことを binge drinking. Yeah. So binge media っていうことだね。So binge. So when I ask, did you binge it? It means you know, sometimes, for example, when I find a interesting show on Netflix, I'll watch like 10 in a row.
わかるわかる。それビンジだね。俺もよくやる。binge, yeah. ビンジね。これよく使えそうだね。So that's why I asked you, did you binge it? I binged. Bin with a B. Bin. Yeah. B-I-N. Yeah. B-I-N-G-E. Binge. Binge. Yeah. I binged that program. Yeah. For like 1 year とか、one week だ。1 week? 1 week でね、ほぼ全部聞く感じになってる今。Oh, wow. 50何回くらいやってんだけど。So you binged it hard. Binged it hard だね。これよく使う。たまにさ、Especially these days. そうだね。You know, in the past, you couldn't binge. Like, you could go to Tsutaya and rent DVDs and binge. ちょっと昔はね、TSUTAYA行って全部借りてこないと。いけなかったけど、今はね。Nowadays, you have Netflix. You can binge anything. そう。Netflix もあれば、ポッドキャストもあるし。Yeah, podcasts also are easy to binge. たまに嬉しいこと言ってくれるリスナーの方いらっしゃるじゃない？覚え深いは最近見つけても、1週間ずっと聞いてますみたいな。あれビンジだね。Yeah. We sometimes hear about people binging. 本当に。ビンジ。覚えた。これいい言葉だ。だから落語ぜひ聞いてほしい。本当に聞いてほしい、これは。Is it binge worthy? binge worthy だね。ビンジするに値するね。だってさ、外国人に日本のことを話す英語ってなかなかね、どこで習えばいいかとかってわかんないじゃない。すごくいい勉強になるし、すごくいい落語の話もわかるし。ふみかさんの英語はまた綺麗でね、大好き俺。どうしよう。Do you have a crush on Fumika? すでにね。You have a crush on her? Yeah, I have a crush on her. Her voice. Her voice and her style of talking. That's why you're binging. Oh, Fumika! いや、それだけじゃないけど、もちろんね。すごく、一回本当聞いてもらいたい。あれは本当にいいわ。Yoshi has a crush. でもふみかさんほら、結婚して子供いらっしゃるから。残念ながら。残念ながらって言っちゃダメだ。So you don't have any chance. Any chance だね。Don't be a home wrecker. Home wrecker? また新しい言葉。A home wrecker is a person who is like the cheating person for a married. 不倫だね。Yeah. Like the what you'd say, 浮気相手? 浮気相手。The person that a married person is cheating with is called a home wrecker. home wrecker. 相手が結婚していて、自分も結婚しててかな？ Not necessarily. 自分は結婚しててか。自分は結婚してて、その浮気相手の人。Even though Fumika is married, Yoshi is just, he binges all her podcasts and starts, taking pictures of her with a telescope camera. He makes a plan. And then, sorry. That sounds like a stalker. そっちどっちかって言ったらストーカー。Okay. No. So, you're in love with Fumika. And nothing can stop your motivation. Your love is so strong. Nothing can stop it. And you can't help yourself. それもどっちかって言ったらストーカーじゃねえか。You go to... いいよ、その話は。Okay. But you don't care that she's married. She has a family. You don't care. そういうことしとくじゃん。じゃあそれで話し続けてください。The only thing that matters is your passion and your love. And somehow... You seduce Fumika. Seduce. お誘いをする。Yes, hello, Fumika. It is me, Yoshi. Would you like to go on a bike ride? バイクで自転車に Yeah. Somehow ね、なんとかしてみたいなね。And you begin a love affair with Fumika. なるほど。それさ。And I say, oh, Yoshi, don't be a home wrecker. そこでそう使うわけだ。Don't be a home wrecker. You're kind of... 俺がホームウレッカーなんだじゃん。Yeah, because you're trying to take someone away from their family. そうか。じゃあ、家族がいる人、相手の家族がいて、自分がその浮気相手になった場合は自分がホームウレッカー。Yes. ホームウレッカーか。Yes, because you're wrecking their home. そう、レッカーってあれか、レッカー車のレッカーだね。引っ張って持っていくこと。No, wreck just means like destroy. そうか。Yeah. だって、レックってぶっ壊れたって意味でしょ？Yeah, to wreck something. Wreck でしょ。それを You wrecked it! You broke it! ほら、
車引っ張って持ってく車のことをレッカー。Oh, really? レッカー、日本語ではレッカー車っていうのよ。Oh. そのレッカー。Because they're wrecked cars? レッカーを、okay. Yeah. 引いていくから。レッカー。So yeah, same wreck. なるほどね。そのレックなんだね。Home wrecker. ホームをレックする人のことか。Yoshi, control yourself. そうだね。I order you as the king. Stop it. Stop it. まだその王冠かぶ自然に見えてくるのが不思議だね。その王冠かぶってるエイブはさ。そうだね。Don't be a home wrecker. でも、いや、それはいいとして、これ聞いてる人はね、ぜひこれ、落語聞いてほしい。本当に。日本のことをね、もっと、その番組自体が日本のことを海外にね、紹介してるけども、日本人の俺らがね、もっと海外の外国人に紹介できる機会は増えると思う。Okay. Okay. すごく。And you can learn English that is useful to introduce those things. そう。でももちろん、そのチャレンジングだよ。英語対英語の会話だからチャレンジングな番組だけど。Right. Super challenge. スーパーチャレンジだけど、でも、価値はあると思う。I have an idea. 何ですか？ Not only your Rakugo podcast, not only our podcast. ゴーゴー英語会話だけじゃなくてね。Yeah. Why don't everyone spread the word about podcasts? Any podcast. 確かに、ポッドキャストってどうなの？最近。There's still a lot of people that don't know what a podcast is. 確かに。Overseas, it's become pretty like everyone knows. そうなんだ。Yeah. 海外ではポッドキャストは有名だと。Yes. Yeah, it's become a normal thing. Like everyone understands it. 確かに日本でポッドキャスト。Maybe in Japan, if you say podcast to 10 people, maybe 9 people say, what? そうだよね。Maybe 10. 10人中10人知らないかもしれない、確かに。I think it's time to spread the word. どういう風にしてスプレッドしたら、広げていったらいいのかね。Just recommend a podcast to a friend. Any podcast. 確かに。ただ、アップルさんがさ、Depending on the friend, they will like different podcasts. まあ、友達によって聞く、そうだ、ポッドキャストっていっぱいカテゴリーがあるから、どんな人にでも、いい環境を与えると思うんだよね。Yeah. いいシチュエーション。アップルがあんまり頑張ってないんじゃない？頑張ってんのかな？ポッドキャストを進めるみたいな。I don't know. I think the thing about podcasts is that they're organic. Organic. Yeah, they're like homegrown. まあ、アップルが作ったものではあるよね。Well, Apple didn't make them. Actually, they were invented by a guy called Adam Carolla. アダム・クローラーさんっていうのが作って、それをじゃあ、アップルが買収っていうか買ったのかな？ Yeah, I mean, they're called podcasts because they worked on the Apple platform, but Apple as a company did not develop them. アップルがオリジナルで開発したわけではないということだね。Basically, this guy, Adam Carolla, he started making a show and said, hey, you can get it on iTunes for free. なるほど。 Every week. iTunes で始めたってことなんだね。And then it became popular, and even though it's free, like people, he continued, and then other people started doing it, and then they separated it from iTunes to make it like. なるほど。だから今でも iTunes とポッドキャストつながってるんだね。Yes. iTunes でも探せるもんね、ポッドキャストね。That's right, because iTunes is the platform where it begun. なるほど、なるほど。そうか。And now it has a king! そうだね。そう、ポッドキャストね、もっと知ってほしいね、皆さんにね。Yeah, spread the word. はい。Yeah. ぜひよろしくお願いします。ぜひ。ゴーゴー英語会話のことじゃなくてね。ポッドキャスト自体all podcasts. こんな楽しいものがいっぱいあるんだと。Other comedy podcasts. はい。そう、いっぱい面白いのあるから、ね。Science documentaries. そういうのもいいわ。Yeah, there's a lot of interesting stuff. しかも映像YouTube とかもさ、すごく人気あるけどさ、映像があると、その映像にもう行動が取られちゃうでしょ？他のことをやりながらいろいろできる。You have to pay attention to the screen. スクリーンに pay attention しないといけないね。I walk a lot. ああ、いっぱい歩くってこと？ So that's why it's great for me.
because I can just listen and walk. そうだね。歩きながらポッドキャストを聞く。もう歩きながら YouTube 見れないもんね。Yeah. っていうこともあるから、ポッドキャストはいいよと。Yeah. Spread the word. はい。今日はこんな感じで。Listener questions? いっちゃいますか？ Go ahead, Yoshi. はい。Let's hear some listener questions. 今日はですね、まずサリーさんからいただいた。サリーさん。この方は、サリー。ひらがなでサリーさんって言ってくれてよ。Hey, you know what? Sally can wait. Let's do a different listener question. あ、そう。Nah, I'm just joking. It's a song, Yoshi. ソング？ Yeah. なんだっけ？ So Sally can wait. No, it's too late. なんだっけあいつら。It's Oasis, I think. Yeah, あ、そう、オアシス。Yeah. Just kidding, Sally. Go ahead. すいません。What's her question? オアシスって言えば、俺らほら、二人最初に働いたお店あったでしょ？ Yeah. あそこにオアシス来たんだよ。I remember that. Yeah. Yeah. No one recognized him. そう？ Yeah. Someone said, "Oh, that's the guy from Oasis." And I said, "Oh." っていう日はあったね。そういうね、ちょっと懐かしい日々が思い出されてきましたけど。I'm surprised there wasn't more excitement. まあ俺も知らなかったからさ、Yeah. さて。この方ね、モントリオールってカナダだよね。Montreal, yeah. 10年以上前にモントリオールに1年ほど住んでたと。Oh, cool. いうことなんだよね。で、Montreal is an amazing city. あ、そう？ Well, it's in the French-speaking part of Canada. So it has a lot of mix of cultures and language. そうだね。It's a very European feeling city. Like, even though it's in Canada, it feels very unique. It feels kind of European. そのヨーロッパ的な雰囲気がある街なんだね。Kind of, yeah. 自分もヨーロッパにいるような気になるという街。Like the architecture is very old. 建物ね。Yeah. 建設物ね。Yeah, and it's just very unique. Yeah. あれ？アーキテクトって建物でいいんだよね。The architecture, yeah, it's like the way the buildings look. だよね。建物ね。There's a lot of old buildings. それでね、このサリーさんはね、静岡で生まれて、今大阪に住んでるんだって。Okay. で、大阪ってやっぱりほら、アクセント、方言。Born in Shizuoka, living in Osaka. で、アクセント。やっぱ方言ね。Accent. 大阪の人ってアクセン A ト。 Hogan could be called dialect. ダイアレクトね。 But I think for most Japanese Hogan, it's better to say accent. ああ、そうか。Like, I think there are some dialects. For example, Tsugaru-ben. Yeah. That's like a very different. Or maybe in Okinawa, there's a dialect. なるほど。そのダイアレクトとアクセントは違うというふうに言ってる、今。Yeah. なるほど。For example, I wouldn't say that England has a dialect. あ、確かにそうだね。It's an English accent. 確かにそうだね。I have a Canadian accent, American accent, そうか、ダイアレクトっていう East と、 Coast accent, etc., etc. ダイアレクトってもちろん、どちらかというとその、単語自体が変わっちゃったりとか、違う意味になっちゃってっていうのがダイアレクトで。So maybe in China, they have Mandarin, standard Pekingo, right? 北京語だ、マンダリン。But perhaps there's many dialects where 確かに。it's almost a completely different language. 全く違うラングエッジだけども、ダイアレクト、その方言として扱われるときは多いもんね。確かに。だからダイアレクトはその違うラングエッジかもしれない。まあ俺らから言えば、沖縄の言葉はもしかしてもうダイアレクト。Yeah. アクセントとは言えないよね。津軽弁も。It's more than just an accent. そうね。アクセントよりももっと大きな違いがあるものがダイアレクトじゃないかというそんなお話ね。でね、サリーさん、やっぱりその、
まあ、ダイアレクトになるのかな、アクセントかな。外国の人っていうのは、やっぱりほら、エイブも大阪にちょいちょい出張で行くでしょ、で、いろんな日本語が、まあ、大阪弁が飛んでくるわけじゃない。そういうのを、やっぱり、ね、仙台に住んでれば仙台弁っていうのもあるし、東京に行けばまあ、標準語って言われるけどね。Right. いろんな日本語が飛び交うわけじゃない。そういうのこう、聞き分けられてんすかと。I've never had a problem. ほんと。No, never. In Osaka, before I went to Osaka, everyone talked about, Kansai Ben. Kansai Ben wa zenzen chigau, or like this. I went to Osaka. I never had any problem. In fact, I found in Osaka, maybe people are like easier to understand. そういう風に喋ってくれてるのかもしれないってこと？ I don't know, but they're just very outgoing and friendly. So maybe they really communicate more. そうか。でも、その外国人のエイブに分かりやすいように、大阪のおばちゃんはしないよ、多分。Yeah. どんどん来るでしょ。Yeah. But I can communicate with them easy. そうですか。Because they are kind of relaxed. だってさ、まあ普通に言ったらどうしてですかっていうのを大阪ではなんでやねんなわけでしょ？ Yeah. 全然違う言葉じゃない。Yeah, but when someone says なんでやねん、I look at their face, I hear the word, and I know what they なるほど want ね。 to ask me. まあなんでっていうのは、まあ日本語ではなんでっていうのあるからね。Yeah. そこに屋根がつくっていう。Yeah, it's だったりとか、その雰囲気で分かったりする。like, I remember I was in a shop and this old lady asked me, like, どれぐらい日本にあんの? And it was my first time to hear like iharu used like that. イハルっていうのは初めて聞いたね。 Ihanno like that. But I understood right away what she was saying. なるほど。Because she said どれぐらい日本 like まあ、その context. 前の部分は分かるからね。 Yeah, the context. So actually, I found Kansai is not difficult to understand so much. One thing about Kansai, I think, is interesting. It's like if you go to other places, like for example in Sendai, people aren't really proud about Sendai Ben. ああ、それはね、あるかもしれないね。Like there are some people who are like, yeah, Sendai Ben is the best. Scorpion. スコーピオン、ちょっと前にエピソードに出てきたスコーピオンさん、ね。Remember my friend Scorpion? はい。スコーピオンって呼んでほしいお友達ね。Yeah. Yeah, he is really proud about Sendai Ben. そうか、どこの人その人？ Sendai, of course. ほら、仙台って最近はさ、そんなになんかこう仙台弁がもう出てこなくなってきてるんだよね。So he would correct me. If I said, oh, 面白いね. He'd be like, no. This is Sendai. You must say, おもせっちゃ。おもせっちゃ。言うね。面白くない。おもせぐね。おもせぐね。なるほどね。He was strict. He wanted everyone to speak そうなんだ。Sendai dialect. めんどくせえな。スコーピオンめんどくせえ。Scorpion, yeah. そうか。確かにね、He would sting you. No! だからスコーピオンなんだ。Hey, no! Speak like this. Yeah, but that's very rare. とっても珍しいかもね、そういう人ね。People in Sendai and other smaller cities, they seem to not be so like proud of their. 確かに自分の地元の方言をこうだよってあんま言わないのかもしれないね。確かに。意識はしてないけども。But in Kansai, people seem really like, this is the way to talk. This is the best way. And they kind of always use their accent. そうだね。大阪の人は。And they seem a little bit more like proud about it. 自分のその方言っていうのをこう自信持ってっていうかプライドがあってみたいな、そんな感じでしょ。誇りを持ってね。Like no matter who they talk to, they're going to use their accent. 確かに。Whereas most people, if they go to Tokyo, they'll never use their accent. They'll kind of try to hide it.
それはね、あると思う。なんか。Right. 確かに。これ面白い。I think that's interesting about 関西。それはどういう風にエイブからしたら見えるの？その、仙台とかの人はその方言はちょっと隠すかもしれないし。I think it's cool. I think more people should embrace their accent. もっと自分のその方言に自信を持って使っていくべきではないかと。I like it. 本当。Yeah. I like it when Scorpion corrects me and says, no, you have to say this. Dacha. Yeah. だって、俺もさ、オーストラリア行ってさ。Do you use a lot of Sendai Ben, like Sendai accent? いや、I don't really hear a lot from you. そう、仙台弁、もう、そうだね。使わないというか出てこないかもしれないね、俺。See, maybe over the years, you've kind of tried to hide it? そう、でもさ、俺ね、オーストラリア行った時に、その、料理をね、こう皆さんにこう振る舞うって、その、作ってあげたの。で、フライパンに、Let me guess. 何 You made fried rice. じゃあ、フライド。Fried udon. 焼きうどん。焼きうどん、yes. 焼きうどんってね、その、フライパンを最初に温めて、ちゃんと温めて。So you turn the heat on. そう。Heat it up. いっぱいヒートアップして、オイルを入れないと、うどんがくっついてしまうのね。Yeah, you have to oil the pan. そう。で、仙台弁でね、くっつくことを熱張るっていうのね。熱張る。聞いたことあるかね。で、俺ね、それが仙台弁って知らなかったのよ。それまで。really? ほんと。標準語だと思ってたから。で、これね、オイルちゃんとやって、フライパンはちゃんと。So you're like, being cool Yoshi, or sorry, cool Watanabe and showing them how to その人たちに cook さ、 yaki udon. ちゃんとフライパン温めないとうどんが熱張るからねって言ったわけですよ。そしたらみんな、何その熱張るみたいな顔して、熱張るだよ。熱張る知らないの君たちみたいな。そこで初めて俺はね、熱張るがSo to say it sticks to the pan. そう。You say not nebaru, but 熱張る。くっつくが多分標準語。くっつくが普通だと。それが熱張る。そこで初めて俺はね、みんなに教える。熱張るって何ですかと。Maybe I thought it's nebaru because I'm used to 熱張る。熱張るって言う？この辺でも。Yeah, like when you said it, I was like, oh yeah. そうか。やっぱり理解はできるんだね。Yeah. いろんなところの方言って面白いよね。When I was in school with all Japanese classmates, but they were not from Sendai. もちろんね。Yeah. They were from Akita. 東北の人たちってこと。Yeah. When I was in a school in Sendai. 仙台のスクールにエイブが通ってた時だ、確か。Yeah. A business school. And I was in the chair, and I said to one of my classmates, like, この椅子、いずいな。いずい、それ誰が言ったの？ They didn't understand what I was saying. I said, いずい。エイブがいずいって言ったんだ。Yeah, I said いずい。Because maybe you have to explain that word. いずいはちょっと説明が難しいですよ。It's a great word. Great word だよね。Yeah, it's very useful. 例えばね、靴下が、I'd say 居心地悪い。よくできました。or 座り心地悪い。Yeah. そう。そんな感じ。靴下がほら、下の方までずーっと下がって、この辺までなってる。うわ長靴の中でこういう風にさ、こうなるときあるでしょ？靴下がずーっと下がってって、脱げそうになるときね。そういうときに、うわいずいなって。Yeah. Like you can't get comfortable. そう。Yeah. But they didn't understand what I said, because they're not from Sendai. あれ、いずいは仙台だけでしょ。There's only one person from Sendai in my class, and I had to like tell her. I said, because they thought I was making a mistake. 間違ったと思った。Yeah, because I'm not Japanese, and they're thinking, oh, stupid Abe, he's making he's making up words. And then my classmate from Sendai saved me. She was like, yeah, izui, it's Sendai Ben. なるほど。And yeah, it was funny. いずいはね、すごく使いやすい言葉だよね。Right. 本当なんかこう。It's a useful word. Yeah. そう。
コートの中でシャツがこう、腕まくれてて、いいずいなってなるよね。Yeah. Like you just can't quite get comfortable. そう、なかなかこう、コンフォタブル、その快適な状態にすぐになる。bothering you. Yeah, yeah. なるほど。Yeah. ちょっと、サリーさんのやつ、随分と話しちゃったけど、大丈夫か？ Right. Yeah, sorry. I would say that the most, gnarly accent, I would call it dialect, is definitely, Tsugarube. Because I've been to Aomori many times. なんか、前もその話したけど、津軽弁はちょっとだいぶわからなかったね。It's special. It's very, very different. Yeah. まあね。I can't understand it at all. Zero. そうですか。Yeah. Maybe I need to study it. It would be interesting. スタディを、仙台ダイアレクト、それともいろんな地方のダイアレクト。津軽弁。津軽弁？津軽弁か。でも津軽弁、東北出身の俺でもわからないからね。Yeah, it's very different. エイブが急にそんな話し出したらちょっと俺どうしようかなって思っちゃうね。次いいですか？ Yep. はい。サリーさんありがとうございました。次は Facebook からのりこさん。Alright. はい。で、のりこさんはね、今ね、オアフ島に住んでるんだってさ。Oh, wait, Hawaii? ハワイのオアフ島じゃね？住んでるんだって。オアフ。オアフ島。よくね、外国の人からね、ショッピングモールでこの人働いてるみたいでね。Okay. で、外国の人からね、よくね、Can you speak English? って聞かれると。ちょっとね、彼女からすると、ちょっとイラッとしてしまうらしいんだよね。これね、ものすごく昔俺ね、言ったことがあってさ。Right. Can you speak 外国人に聞くときには、Can you speak Japanese? じゃなくて、Do you speak Japanese? って言った方がいいですよって昔言ったことがあるのね、ここのエピソードの中でさ。で、やっぱり、It's strange because she's working. はいはい。If you're working at a mall in America, in Hawaii, of course you can speak English. だからこそ Can you speak って言われたらイラッとしちゃうのかもしれないね。Well, maybe either one. She would be a little bit annoyed. Do you って、例えばこれさ、エイブだとしたらだよ。エイブが、Can you speak Japanese? って言われるのと Do you speak Japanese? って言われるのどうそのフィーリングの違いというか。Do. I feel better with do. Do you speak Japanese? Yeah. I don't know why, but. Can you っていうのはほら、できるかできないかっていう話をされてるから、できる人からしたら、できるよ。If I was working in Seiyu, at a Reggie, 声優のレジで、働いてて。Yashamase, and then someone says, Oh, do you speak Japanese? Or can you speak Japanese? I'd be like, motherfucker, yeah, I'm working in Seiyu. Of course I can speak Japanese. どちらにしても、そのシチュエーション、もちろん、のりこさんもそうだね。そのショッピングモールで。So basically what's happening to her is they're looking at her face saying, oh, she's Asian, you know, she's Japanese. Man, she probably can't speak English. And they ask, do you speak English? Can you speak English? Even if you're being polite, the question is a little bit rude or strange. Yeah. なるほど。I understand what she's saying. やっぱりこの状況ではやっぱりイラッとするのは当たり前かもしれないね。Yeah. じゃあ、そういうふうに言われたら、なんて Imagine if someone said to her, oh, 英語喋れますか? Maybe she'd feel more イラッとする。日本語で聞かれたらってことかな。そうだね。But that's what, これ、じゃあさ、二つの質問、俺からのエイブに、のりこさんからのも質問だけども、俺からも質問だけど、こういう状態の時は、なんて相手に聞くのが良くて、なんて相手も聞かれた時は、Can you speak Japanese? Can you speak English? Do you speak English? って聞かれた時に、なんて答えればいいのかっていう、この二つの疑問が出てくるね、俺は。Of course. じゃあ、イラッとしなくてもいいと。Yeah, you just say, of course. なるほど。They say, can you speak English? You're like, yeah, of course. あとさ、俺が知ってる英語で、一番そういう時に、なんかこう、冗談っぽく返せるのがね。Or you say, yes, of course, which language do you prefer? かっこいい。かっこいいね、それ。Let them choose. Or, yes, of course, do you prefer a different language? Or ということは、相手も、
英語話せないかもしれないねって、ちょっとこう対抗してる感じです。Or like, yeah, is there another language you're more comfortable with? なるほど。Yeah. かっこいい。それちょっと、それ使ってほしいね。あと、俺が知ってるのは hit me with it だったりするかな。Hit me with it? うん。これ言うとほら、結構ね。I like that. Yeah. Can you speak English? Oh, hit me with it. Hit me with it. うん、かかってこいみたいな感じだね、それね。Or add daddy-o. Hit me with the daddy-o. daddy-o って何？ Well, if it's a man, you say, hit me with the daddy-o. そんなこともある。Or if it's a woman, say, hit me with it, mama. そうか。まあ、hit me with it っていうのは、もうやってみろよっていう意味なんだよね。うん。Yeah, hit me with it. うん。だからね、冗談っぽく切り返したいんであれば、イラッとしてもね。I think it would be funny if she said, hit me with it, daddy-o. とっても面白いよね。うん、そんな、Yeah, to say, of course, what language you prefer, that's being a little bit of a smartass. そうだ、ちょっと嫌なやつっぽく聞こえるよね。Yeah, it's being a little bit of a smartass. うん、それだったら冗談で切り抜けた方が。Right. If you say, hit me with it, mama, that's just kind of funny. そうだね。そしたらなんかいい感じで友達になれるかもしれないし。It depends what kind of store she's working in. If it's like Tiffany's where she's selling diamonds. Tiffany とかで hit me とか言ったら。Yeah, maybe she shouldn't say hit me with it, daddy-o. より、そんな、なんだ、ティファニーでもし、成子さん働いてなければ。If it's like a trendy clothing shop, like the Gap. Gap, Yeah, then go ahead. Hit me with it, mama. そうなんだ。そうか、その違いがよくわからないけど。まあ、hit me with it, daddy-o とか。いいんじゃないと。Oh my god. Yeah. 今日はこんな感じでございますよ。Alright. All done? All done. Okay, well, again, let's spread the word about podcasts. はい、よろしく。そう、Any podcast. 口語英語会話はいいから。口語英語会話じゃなくて、他のやっぱり興味がいっぱい面白い番組があるからね。Introduce a podcast to one person or two, just to spread the word. そうだね。そう、あと、落語。Oh, yeah. 検索してみて本当面白いから、これは。うん、ぜひ。I'll check it out. お願いします。Yeah. And leave us a review on iTunes. よろしくお願いします。5 stars. Bling, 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 bling. いつも6回言うよね。まあいいけどさ。はいはい。That really helps us to get those reviews. And thank you very much to everyone who left one. And follow me on Twitter at 55EnglishJP to see a picture of the crown. 本当載せるのかなまあいいよね。そう。ということで。はい。じゃあまた来週も Hit me with it してください。Hit me with it, mama. では、さよなら。次回。言わせたいんだね、俺にね。また次回お会いしましょう。はい。さよなら。はい